De nuevo, como en Tordesillas, encuentra el río otro murallón, que es ahora sostén de la ciudad de Toro, y ha de rectificar su camino hacia el oeste bajo un suntuoso puente románico con 8 siglos de servicio. Así es como parte longitudinalmente en 2 a toda la provincia de Zamora antes de enfrentarse a la frontera portuguesa. Al norte de su cauce queda la llamada Tierra del Pan, al sur la Tierra del Vino. Y Toro viene a ser la capital de esta segunda. Llevan los galanes para su camino, de Zamora panes y de Toro el vino. Por esta vieja ciudad, asentada en una colina arcillosa y bien aireada, ha debido de pasar todo el mundo. Fue Castro Baxeo, conquista cartaginesa al parecer a manos del propio Aníbal, dominio romano, suevo, visigodo, musulmán. Entre los siglos XII y XIV conoció su máximo esplendor, que arranca con la construcción en el espolón que da al río de la Colegiata de Santa María la Mayor, uno de los templos más hermosos de toda la comunidad, y no solo por su famoso pórtico y por su elegante cimborrio. Casi paredaño se sitúa lo que queda del antiguo alcázar, y a espaldas de esas 2 grandes construcciones, una red de calles en semicírculo a las que asoman muchas buenas iglesias, conventos, varios palacios y docenas de edificios nobles, mudéjares y renacentistas sobre todo. Hay que recordar que Toro fue varias veces sede de Cortes Generales y que más tarde, y hasta 1833, fue también capital de una provincia que llegaba hasta las tierras cántabras de Reynosa. Esos hechos y el adormecimiento posterior, que impidió los consabidos derribos rapaces y las destructoras especulaciones, han permitido conservar tantas riquezas. Hoy su riqueza mayor es quizás el vino, del que antaño se decía, es oro, aunque prieto como el moro. Muy negro, recio, áspero, gloria medieval, así lo definía Góngora. ¿Por qué siempre este color el antídoto mejor contra la melancolía? Yo, por alegrar la mía, un rubí desaté en oro. El rubí me lo dio Toro. Parece que era este el vino preferido de los peregrinos jacobeos y en realidad de todos los pobladores del norte de España. El rey leonés Alfonso IX hubo de ceder tierras propias al cabildo compostelano para que produjeran caldos propios para la mesa de obispos, canónigos y chantres. Fue también el vino de las carabelas que viajaban a América, porque lograba mantener su alta graduación alcohólica durante las largas travesías, y hasta cuentan que la Pinta fue bautizada así en honor a ese vino por el fraile toresano Diego de Deza. Más tarde,
Sería exportación principal a las colonias hasta mediado el siglo XVII. Los nuevos viticultores han mudado de arriba a abajo el cultivo, la crianza y las características de estos vinos que antes pasaban por populares e incluso toscos y peleones. Su dignidad y superior categoría son ya apreciadas en todas partes, tanto en España como en muchos países extranjeros. Y sigue su caminar el río hacia Zamora, ciudad de la que lo separan poco más de 30 kilómetros. Son paisajes suaves de vega, con alamedas y pinares, jardín entre los dos costados de páramos y montes bajos. Frente a la ciudad de Zamora, el Duero vuelve a encontrar, por tercera vez, un mismo sistema de obstáculo. Ha de orillarla, rozar sus muros, pero no se mete dentro. La ciudad queda alzada a la derecha del río, que la ha servido siempre de defensa, como si no hubiese tenido bastante con las que los hombres le pusieron. Zamora, la muy fuerte y antigua, pues fue acrópolis vaccea antes de la llegada de Roma. Fue después mansión o posada en la Vía de la Plata, es decir, en la importantísima calzada que unía Mérida con Astorga. Ocelum Duri, Ojo del Duero, a causa del gran puente que salvaba el río. Muchos creen que Viriato nació y luchó aquí. Fue más tarde límite de asentamiento de los visigodos, y los musulmanes pelearon mucho por ella a los leoneses, aunque solo la tuvieron por poco tiempo. Zamora, la bien murada. Se cree que su nombre actual viene de entonces, del suevo semure o del árabe asemur. Antes del año 900 aparece ya bien repoblada y siempre Plaza Fuerte es escenario de un puñado de sucesos históricos bien arropados de leyenda, bajo el axioma de que no se ganó Zamora en una hora. Guarte, guarte, rey don Sancho, no digas que no te aviso, que de dentro de Zamora un alevoso ha salido. Varias generaciones de estudiantes españoles aprendían de memoria este famoso romance de la falsa traición de Bellido Dolfos durante el cerco que puso a Zamora el rey Sancho, hermano de doña Urraca, dueña entonces de la ciudad. Pero Zamora apenas consiguió mantener su prestancia después del siglo XII. Su letargo y decadencia, como ocurrió en Toro, favorecieron la conservación de un buen patrimonio histórico. Por ejemplo, una veintena de iglesias, románicas muchas de ellas, bellísimas. Una catedral también románica y con cimborrio bizantino, pero castigada por las reformas. Algún palacio valioso, como el de los Momos o el de los Alba y Aliste, ahora parador de turismo, así como un urbanismo recoleto y apacible. Muchas callejuelas dan a la cerca amurallada, desde la cual resplandece el espectáculo del río, con su gran puente medieval sobre su base romana, y las antiguas aceñas por encima de las cuales vuelan gaviotas llegadas de muy lejos, quizá de Oporto. Bajo un cielo luminosamente rojo, escribía Blas de Otero.
La capital moderna va creciendo hacia el este. La margen izquierda del río se ha convertido en ameno soto, incluso con playa ocasional, frente al orgulloso perfil de la catedral, las iglesias y el murallón que todavía las protege. Luego de haber rendido honesta pleitesía a la histórica y discreta ciudad de Zamora, segunda capital de provincia a la que roza, el Duero continúa sus pasos, ahora en grande soledad, por entre los campos de Aliste y de Sayago. Muy al norte se divisan las alturas de la Sierra de la Culebra, que todavía alberga lobos. Son tierras todas llanas y más bien pobres, tierras bravas, les dicen allí, de poco alimento, abultadas de granitos, parceladas con vallas de piedra para acoger al ganado, naturalmente poco pobladas y animadas por hermosos robles que a veces se abaten sin mucho respeto y sin necesidad alguna. Mas el río no parece buscar amistades y consuelos entre la población zamorana. Después de inclinarse ante el formidable puente de hierro de Requejo, 90 metros por debajo, hace un quiebro y empieza a marcar la raya, o sea, la frontera pactada en el año 1864 entre España y Portugal, en parajes verdaderamente espectaculares. La zona recibe ya el título de Parque Natural de los Arribes del Duero y del Águeda. Aquí está el borde de la meseta, que se resuelve en una profunda grieta granítica labrada por las aguas. El desnivel total, hasta que el río se mete de veras en Portugal, es de casi 600 metros, como si se repitiera, pero a la inversa, su historia soriana. Escribió Unamuno, y sin duda tenía razón, que es el paisaje más bello, más agreste y más impresionante de España. Los arribes, o las arribes, que ambos géneros gramaticales ponen por allí a tan extraña y admirable geografía. A lo largo de 122 kilómetros se aprieta furioso el río entre murallas tremendas. La gente local no es demasiado afectuosa con estos frágiles parajes asilvestrados, al contrario que sus vecinos portugueses, que mantienen con esmero sus antiguos cultivos, tanto en los páramos vecinos como en los colgados rincones de los escarpes. Todavía admiran y espantan algunos tramos del largo recorrido, tan largo como que traza gran parte del extremo occidental de las provincias de Zamora y de Salamanca.
Las grandes hoces, barrancas y pelados farallones no son exclusivas del Duero, sino, y a veces más imponentes, de los afluentes que se le van uniendo por estos pagos. En realidad, son muchos y muy diversos los parajes que se exhiben mientras el Duero corre encorsetado y con los frenos de las presas. Que pueden también disfrutarse en las naves que ahora realizan cruceros de mayor o menor envergadura sobre las domesticadas aguas. Pero no conviene reducir la curiosidad al propio y solitario río. Dentro o en los aledaños del joven parque natural, en las pobres y pedregosas tierras, tropieza el camino con pueblos que en ocasiones fueron castros prehistóricos, pueblos con ermitas e iglesias antiguas, a veces con berracos de piedra a sus puertas, en algunos lugares llamados mulas, o estelas romanas adosadas a los muros de las casas, despojos de una historia que también pasó y se fijó aquí, aunque huyera luego. El poeta López Anglada, después de tantos versos legendarios y remotos, quiso encontrarse ya con otro río. Mozo fornido, Duero, obrero sudoroso. Tú, no ya de romances, sí de manos callosas. Flor de conmutadores, corazón de turbinas, galope de electrones partiendo de tus venas. Sin duda, la población más recia y solvente de estos solitarios parajes es la zamorana Fermoselle, más o menos a medio trecho del paseo fronterizo del río, cerca de su unión con el Tormes. Es villa tan específica del Duero, ganadera y agrícola, que últimamente se dedica con preferencia al buen vino, a base sobre todo de una uva autóctona que porta el extraño nombre de Juan García y tiene un gusto peculiar. Vigilado por toda una milagrosa red de ermitas, apresado en sus murallas, avanza el río o se desploma a chorros en las centrales eléctricas. Toda su historia parece disolverse en el gigantismo de esas industrias y en el espacio inmenso de los embalses de Ricoballo y de la Almendra, henchidos por sus parientes Esla y Tormes. Mas el río no termina. Con sus gentes y sus pájaros, tascando siempre la brida de los embalses, alumbrando sin descanso vinos, gira una vez más del sur al oeste, después de los escarpes de Saucelle y poco antes de que el Tormes le dé un beso de despedida, para buscar en tierras portuguesas su otra vida entre las olas del Atlántico. Unamuno, en extraños, risueños, un poco estrambóticos versos, resumía la historia y la vida de este gran río que amaba tanto. Arlanzón, Carrión, Pisuerga, Tormes, Águeda, mi Duero, lígrimos, lánguidos, íntimos, espejando claros cielos, abrevando pardos campos, susurrando romanceros.